Assalamualaikum rakan-rakan waréh lôn, nyan lôn doa keu awak droen beumudah raseuki, beutroh keunoe neumeulangkah jak kalon Honda bak lôn tuan nyang na di Darussalam, Banda Aceh di Rukoh, bang. Nyoe L25, bang, nyoe L25, thon 2016. Nyoe thon 2016, nyoe thon 2016, bang, beuh. Ha, untuk Honda Vision na cit empat oh, nyoe 2016, cuma plat payah taék kapai, bang, kan. Ha, na cit untuk Honda MT, ha, nyoe thon 2015. Ha, na cit, bang, MT geutanyoe untuk Ninja 2 Warrior, nyan 2014 na cit bak tanyoe sineuk, bang. Ha, untuk Honda NMAX 2017 ka na bak tanyoe sineuk, apabila yakin, ha, neujak ju lokasi neukalon unek, bang. Untuk neumita Honda Vision All, nyoe 2013 ka na cit bak tanyoe, bang. Ha, untuk Kawasaki ka na cit empat sineuk. Ya, jadi bagi rakan-rakan lôn nyang minat untuk neujak kalon Honda, neujak cek Honda ka na bak tanyoe, langsung neumeulangkah yue keunoe, bang, beuh. Nyoe hareuga tapotong ju, tapotong-potong ju apabila ka trok di lokasi neukalon unek neucek unek, bang. Ya, untuk Army na cit, bang. Ya, untuk Honda nyoe 2021, bang, beuh. 2021, 17 juta 500, tanego lam, bang. Untuk Honda Scoopy. Nyoe untuk nyoe 2023, bang, beuh. Nyan 2023 ditamong 2024, akhé, bang, 2023. Nyoe tipe remote, bang, Army, kan. Ha, nyoe meusaneut that barang mantong, bang. Nyan untuk Honda NMAX nyoe na cit, bang, 2022, na cit empat. Nyan untuk Honda NMAX warna coklat, coklat dan warna silver na cit bak tanyoe, bang, beuh. Nyan. Langsung ju neumeulangkah keunoe, neucok nomor lôn bak layar TikTok na lôn tampilkan mandum, bang, nomor lôn. Langsung neumeulangkah ju keunoe, bang, beuh. Oke, abangku, semoga berkah, langsung neu-OTW, bang. Bismillah.